Where you dey? Oga landlord, we tight like Titus o. We are very, very fine o, landlord. Hope there is no problem. Mancha, mancha. No problem at all. I carry this bag come give una. Make una protect am for me until Monday. Wetin dey inside the bag? You see this bag wey una dey see so? Ah, it is made up of the income of one of my land wey I disengage for Ikorodu. Make una no confuse. Na money wey I take sell one of my land for Ikorodu, na im dey inside. Ego. I wan go my brother house. Today na Saturday, and bank go open until Monday. I no fit go bank. So I carry this bag come for maximum protection from two of una because una be my trusted tenants. So how much is inside this bag now? 500,000 naira only. 500,000. Half a million. Oya, open am make we count am. Make una no worry. You see this bag so? Ah! Magnificent locking. I don lock and throw away the key to avoid any temptation of weekend spending and jollification. But see, una work and commitment towards this bag na protection. 10,000 naira each for security tip and effort. Why are you not sleeping now? It is getting late. Make I sleep, abi? So that you fit dodge, go carry landlord money, run for my head, abi? Go Calabar. Thief. Who told you that is my plan? Okay, wetin come be your plan? Why you no dey sleep? Me, I will not sleep in this house o, till Monday that landlord will come. I will not even go anywhere at all, at all. Because I know your plan. My plan? Okay, wetin be my plan? I know you want to kill me now. You will kill me and carry the money and run away. See this mumu o. Why I go kill you because of money? Abi two of us go steal am, share am. Yes now. So how are we now going to steal it and share it? Come on, plan am well. We go just tell am say armed robbers come rob us. No be small thing. Say dem beat us, scatter everywhere. Yes. But one of us head need to break o, to take convince am. So which one of us head will now break? Why are you looking at me like that now? Why are you looking at me like this? Because na your head go break now. Why is it my own head that will break? Don't you have head? Because number one, na me bring this plan. And number two, I go add small from my share to your share if na you break head. Wait o. Sorry na. Oya, make I carry you go hospital na. I no know say you go tear reach like that. Do you want God to punish you? You should carry me to hospital, abi? For admission na. So that me, I will be in hospital. You will now carry money and disappear. After the head dey pain you now, na I no dey show concern o. Forget concern o. Don't show any concern now. Forget concern. Go and bring money. Let us hear before I go anywhere. So you no wan go hospital? I will slap you o. He did small small. No, just give him flat. Ah! Oh, why something on my head now break? Now telling me concern hospital. E don do. Concern hospital, concern hospital. If we share the money finish, we'll go hospital. I don't want to go to any hospital. Open this bag. Let's share the money. Fast, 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 fast. You know say, We go say na armed robbers na im rob us. So we need to scatter, tear the bag anyhow. Fast o, fast o, fast o, share this one, share this one. This cutlass, e be like say no go work o. Wait, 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 man, go find knife. Na Ijebu garri o. Garri. 500,000. Abi e dey inside? My hand don touch something. But na envelope. 500,000 cannot be inside this small envelope now. Ah. They don pay the money to landlord through check. So it is check that landlord put inside bank. You know, I said that they put money there. I no know na. You don break my head. Eruma. Eruma. The only way there will not be any trouble is for me to break your head too. Nobody expect 500,000. No, that is no, no, see the money income. Come and kneel down so that I will break your head o. We go chop the garri now. Garri, 500,000 garri. Put your head down. Come and kneel down too. Oh. Come on. Eruma. Eruma.